ini pisangnya benar-benar besar sekali dan juga banyak ya. Nah, ini matangnya terlalu cepat teman-teman karena dia matang di pohon, apalagi sekarang kan cuaca masih panas ya. Jadi ini pisangnya cepat sekali matangnya. Nah, saya juga kirim sebagian buat adik sepupu saya yang tinggal di Chungli. Hai, da jia hao, wo shi Ayan. Hai teman-teman, jumpa lagi dengan saya Ayan. 昨天下午, 我们去采香蕉. 这个香蕉的种子呢,是我朋友给我的. 然后这个香蕉跟台湾这边的不一样，这个香蕉是印尼那边的香蕉，种了很久很久了，今天才有得吃。这个香蕉如果在印尼的话呢，没有这么大颗，可是不知道在这边种为什么那么大颗，吓死人，真的很大。对，这个香蕉吃起来是酸甜酸甜，肉是 QQ 的，比如说拿来炸香蕉啦，或者做粿啦，很多很多可以做的。今天呢，我就用这个香蕉来做一种甜点。奶奶要怎么做呢？我们来看看吧。那这个香蕉有一点太熟了，我们拔一条来吃看看。它的肉是中间那边会有一点黄黄的，然后它的肉是 QQ 的。Kita makan dulu ya mentahnya. Nah, pisang ini benar-benar sudah matang sekali teman-teman. Dan ini benar-benar matang di pohon. Nah, pisang gepok ini menurut saya asam-asam manis gitu loh. Di rumah saya jarang ada yang mau makan pisang teman-teman. Jadi pisang di rumah saya itu tidak laku ya. Padahal yang paling banyak juga pisang teman-teman. 我们来吃看看这个我婆婆种的香蕉，非常的大。 Jadi kita makan dulu ya pisang gepok ini yang ditanam sama ibu mertua saya. Nah, pisang gepok ini kalau di Indonesia kan jarang ya ada yang makan begini saja ya. Asam-asam manis dan kenyal. 我婆婆说这个香蕉很不好吃，因为她说酸酸的。 这个香蕉在印尼也没有人这样生吃的，最少也要煮过或者拿来蒸熟。在印尼的话呢，就很多人这样子吃。啊，这个香蕉最多就是人家拿来炸，所以呢，在台湾可能很多人不知道怎么吃这个香蕉，因为在台湾的话呢，几乎香蕉都是生吃的。这个香蕉呢，有一些我也要把它蒸熟，然后我放去冷冻，以后想要吃的时候呢，或者想要做料理的话呢。 可以从冷冻拿出来。sekarang saya akan bikin kolak ya ala singkawang yang sering mama saya bikin。bagaimana cara saya membuatnya？yuk ikutin terus ya videonya。这个香蕉呢，我要煮像蜜地瓜一样，就是拿来煮汤浆，然后煮到 QQ 的。 太大条了，我就把它对半切， belahnya serong aja ya. Nah, jadi belah dua ya. Sebelum我妈妈做的时候呢，她说还没煮的时候呢，撒一点砂糖会比较好吃，到时候香蕉变很好吃的。 砂糖不用这么多，一点点就可以啦。Dulu waktu mama saya bikin kolak pisang ini, kata mama saya rahasianya supaya kolak pisang itu akan jadi enak itu sebelum dibikin kolak, pisangnya ditaburin sedikit gula pasir. Nanti hasilnya akan enak sekali. Tidak usah banyak-banyak, sedikit saja. Awe, pala yung chin yun. Agak sedikit diaduk supaya gulanya merata. 撒完砂糖以后呢，我们停留一个小时，再来煮。 Jadi setelah kita taburin gula pasirnya, kita istirahatkan 1 jam, nanti baru dimasak, oke? Okay? 煮汤水呢，我就用200公克的黑糖或者椰子糖，那150公克的砂糖。这个椰子糖是硬硬的，所以我把它切一切。 Nah, sekarang saya akan masak air gulanya ya. Untuk masak air gulanya, saya pakai 200 gram gula kelapa atau gula merah.
Nah, ini gula merahnya keras ya, jadi saya potong-potong dulu. Dan 150 gram gula pasir. Selesai sudah. 煮这么多的香蕉，我就用500cc的水 untuk bikin kolak sebanyak itu. Saya pakai 500 ml air. Oke，白子糖放下去， masukin ya gula jawanya. 砂糖放下去， masukin gula pasir. 放一小汤匙的盐巴， masukin 1 sendok kecil garam. 我们放一些七叶兰会比较香。 Masukin daun pandannya biar wangi. Ini saya akan saring ya. Nah teman-teman, ini bersih sekali, tidak ada kotoran ya. Oke. 放一瓶椰奶下去， 200cc. Masukin satu kotak santan kara yang 200 ml. Kalau mama saya bikin kolak pisang itu tanpa menggunakan santan, karena aslinya kolak pisang Kalimantan itu memang tidak menggunakan santan. Tapi kalau saya masak, saya akan menggunakan sedikit santan supaya lebih wangi. 放一个小时以后呢，这个砂糖全部都会溶掉。 Jadi setelah didiamin 1 jam, gula ini akan mencair. 我们把它放下去煮， kita masukin ya. Jadi pisang ini kita akan masak sampai dia kering dan jadi karamel. Wah, wow, tuh banyak sekali ya ini teman-teman. 我们先盖起来煮半个小时。 Nah, 锅呢我们用小一点。 Nah, kita pakai api yang agak kecil, masak 1/2 jam. Kita tutup ya. 这个香蕉有一点太多，所以有一点不大好煮，比较不好翻面。 Pisangnya agak terlalu banyak ya, jadi agak susah masaknya, jadi susah bolak-baliknya. 这个已经煮了半个小时了，也干了。 Oke. Nah, ini saya sudah masak 1/2 jam ya. Nah, ini sudah oke. Jadi ciri khasnya kolak singkong itu kering ya teman-teman, bukan yang basah yang ada kuahnya ya. Beda sekali dengan yang jual di Jakarta ya. Nah, jadi ini saya sudah masak 1/2 jam dan ini sudah mateng. Nah, sekarang kita angkat dan tunggu agak dingin dulu baru dimakan. Menjumpa kecil lah nacirai. Kita buang ya daun pandan ini. Kami Kalimantan orang tuh seceng cuci ini kacangjau. Nah, sekarang kita mulai cekakan. Nah, teman-teman, ini kolak pisang ciri khas Singkawang sudah selesai. Nah, sekarang mari kita cobain. Wuitau han xiang, ini benar-benar wangi sekali. QQ de, kenyal-kenyal teman-teman ini. Ha de tian du ye shi gang gang hao, kesi zhege xiangjiao bensheng jiu shi suan suan de. Ini manisnya pas, cuman ini pisangnya agak asem ya teman-teman. Nah, jiang zi yong na hai man hao chi de, jiu shi tian tian suan suan de. Ranhou ruo shi QQ de. Bikin kolak begini enak sekali teman-teman, kenyal-kenyal dan manis-manis ada asem-asemnya. Hauchi, enak. 朋友们，这个香蕉呢，在我们印尼就是这样子煮。在印尼那边，蛮多人喜欢这样子吃的。那朋友们，如果有这个香蕉的话呢，想要这样子做的话呢，也可以做看看。那还不错吃的。朋友们，就到这里啦，下一部影片见喽，谢谢，拜拜。Ah, teman-teman, ini salah satu cara mengolah pisang yang enak ya, yaitu dibikin kolak pisang yang ciri khas Singkawang. Nah, teman-teman, kalau ada pisang gepok, boleh dicobain. Enak sekali, teman-teman. Nah, teman-teman, sampai sekian dulu. Sampai jumpa lagi dan terima kasih. Dadah. 这个香蕉呢，我就用中火蒸10分钟。 Nah, ini pisangnya saya akan kukus dengan api sedang selama 10 menit. Ini香蕉冷了以后，我们再放去冷冻，可以放很久的。拿出来吃呢，还是很好吃的。
Nah, jadi pisang ini kita tunggu dingin ya, baru simpan di frozen. Jadi nanti kalau mau makan tinggal dikeluarin saja. Dan tetap enak ya, dagingnya tetap kenyal. 不然的话呢，这么多我们也吃不完的。 Jadi ini terlalu banyak, kita juga tidak habis ya. Mau tak mau dengan cara yang begini. 这个香蕉在印尼，我们的客家话是说“sap jiao”，“sap jiao”的意思就是煮过的香蕉。 Jadi pisang gepok ini kalau bahasa kek kita yang di Singkawang itu bilangnya sap jiao. Sap itu artinya rebus ya teman-teman. Jadi ini pisang rebus. Jadi kita tunggu dingin baru simpen di frozen. Kita cobain yang sudah dikukus ya, yang sudah mateng. Nah, jadi pisang gepok ini kalau sudah direbus, sudah matang itu kenyal ya. Ini kalau sudah direbus atau sudah matang itu lebih enak. Jadi asam-asam manis gitu ya.